Assam government hosiyar, hosiyar, hosiyar. BJP government kam nei, kam nei, kam nei. BJP government down, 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 down. BJP government down, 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 down. Karbi unity long live, long live, long live. Sixth Schedule long live, long live, long live. Sixth Schedule long live, long live, long live. Karbi unity long live, long live, long live. Assam government hai, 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 hai. Karbi Anglong Autonomous Council hosiyar, hosiyar, hosiyar. KAAC hosiyar, hosiyar, hosiyar. Assam government hosiyar, hosiyar, hosiyar. Assam government long live, long live, long live. Sixth Schedule long live. Chingrum pen hamphang asong chot kali, ilitum la Karbi pu ilitum la ining isipet pen imena longri longpat jok nangji pu labangso ajoine ilitum kachastejom arai ilitum kopi apotsi kedun nangkok ma pulote kedamtang nini nithom aphrang Tapar along Meghalaya pen Karbi Anglong labangso adoi hoi nanta ka-clear ji ajoine si nonta Orwell Timung alangli amena longri longpat joike nangji, imena adoi hoi kacherai ajoine si alangli apran amoi tame dam nangkoklo. Labangso apran amoi kedam nang ajoine abang ke kopi apotlo pulote lake Team Karbi Anglong atum alangtum kethekthe apotlo. Amen jongje tame jong nangkokpo. Non kacharibom a BP sorkar mate non kedobom CM Tuliram Ronghang alangli adoi hoi kachepathir thekthe ajoinelo. Lasi lapulok pulote labang ke Karbi Anglong abang ke mo arnisi arni ke lake me nangkar doji. Mo halaso me nangkekar arnilo pulote mo nangli hem tong mo me nangchojilo ne, mate la Karbi Anglong tong seklapjilo ne. Lasi labangso alam abang ke nangtum Team Karbi Anglong atum abang ingsirdam ingchapdam pakani apotlo. Hamphang asong atum bar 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 nangtum aphan ningboron nangpibomlo. Tokjir alo pen tame nangpibomlo. Nanglitum pupo tokjir alo nangpini pupu. Lasi itum hamphang asong menanglo Karbi Anglong arat pen ilitum isi chingki chethan pen chingvai pen ingsir pakai ingchap pakai pen ilitum lahai munthi pen tokjir alo tame ilitum nangpibomlo. Sitame la halahai alo ilitum nangpi ahut nanglitum manthu tong bor-i cheklo ne. Mate ha nangli don nanglirap atum nempo nangchohang thona atum labangso alo nempo tong kebor-idundetlo ne. Labangso alam abang non anta labangso adoi hoi abang ilitum clear dak alam non anta ilitum longle. Pusi ilitum Karbi akhei ke khei su sitame nangjumbomlo nangkombomlo. Halabang aso aphan ke ilitum chephurik the la Karbi arat aphan kopine hamphang asong atum kopine dharna nangdolo pulote la law and order pen nangnep chiki ding la-anchot ke nangtum duty ke nangtum duty lason kali. Karbi Anglong arat joike ni joi vani pusi nangtum aphan council along nangpangnilo. MP, MLA atum aphan tame Lok Sabha along tame nangtum aphan nangtoidunlo. Nanglitum aphi nangkachakdun atum ke nelitum dolo ke. Tame nangtum lahai adoi hoi nang anta nangtum chepuklar thekthe. Lasi prapjin pen la adoi hoi abang ke clear dak alam ilitum hamphang asong aphan chot kali Karbi Anglong arat aphan nangthan dak nangpo. Jongsi than dak thekthe pulote me ke nangkar-idap prapjinpo. Labangso a Karbi Anglong adoi hoi ka-clear je ajoine pen. Nangliphan non sodak pen nangpaikhinglo, nangliphan chot kalilo la nangtum Team Karbi Anglong non kacharibom a BP sorkar aphan ilitum sodak pen ha Karbi Anglong arat pen nanglok hamphang asong pen nangrok nangchoningrilo. Longle adoi hoi abang ke Meghalaya pen danglok, Nagaland pen danglok, Assam pen danglok, labang ke adoi hoi abang ke clear dak nangpo. Labangso nelitum hamphang asong pen nanglok, la Karbi Anglong arat nelitum nangchoningrilo, nangtum Team Karbi Anglong non kedobom a BP sorkar. Aphan isi an, asonsi mandetlo. Niphai sirkep Tapar along Chomang atum Meghalaya side pen vangsi bang 300 atum vangsi ilitum a-Karbi aphan apran armu tekangdetlo. Alangli amen ke Uribel Timung lapen ari sangho bang sirkep atum injured lo, non atum selangbom si itum dia along ham hospital mate hojai lo. Lasi dak along nelitum ahin pen kepudam kangtung lapen pini dharna kedo athe mane kingmung samsi kechepaklang athe abang ke lahenlo. Lake totally si BJP government atum a-failure lo, kopi apot ma lo patangte state government le punon, Karbi Anglong Autonomous Council le punon, ladak along double engine sorkar lo. Alanglitum a-duty ke amethang a-citizen atum amethang arat aso aphan kacheprotect nangji lapen Karbi Anglong arat akesung lake border pen chenglok kaprek kaprek ason amung alanglitum kapaplengji aphansi labangso sorkar alanglitum gothon lo, si rat setame ilitum pahai ponlo. Voiphit setame pini ala alanglitum labangso aphuthak aphong aphong kacharvo haladak dopiklo. Block 1 and Block 2 along haladak along nangtum kedamtang arni theklongpo, border pillar setame pangbop dak do-olo lapen kedamtang arni setame komane Karbi Binod Timung sangho ko pharmacist aphan setame aphu along chorak lapuson dolo. Aphan setame labangso BJP sorkar, Council, Karbi Anglong Autonomous Council lapen state government along ardi kipi perek ajoksi pini Uribel Timung atum apran dam nangjuilo pusi nelitum ahin pen pudam ingtung. Lasi labang ke totally si government atum a-responsibility che-en nangji. Langdam sinang haladak lo law and order atum seta me dolo, raikom saki atum seta me dolo, lapen civil administration mate DC atum seta me kopi pulo halabangso birta longledet ke, kopi pulo security lapse lo kok ke. Lasi lang lake direct pudam ingtung ke Home and Political Department kacharipon Himanta Biswa Sarma asorkar mate Griho Bibhag lake biorthota a-failure lo si nelitum ahin pen pudam ingtung. Lapen CM ke hai setame alangli aphong tin setame mai meeting along ke Karbi Anglong ningje ave. Inchi seta pi un-e. Labangso alam ilitum athengno kaningje pen te alangli Chief Minister athengno ningje pen alangli prapjin pen talk show nangji Karbi Anglong surok seta. Lo pu pensi alangli pra pupu angbong pen high level meeting paduk serak pensi alangliphan choningrilo. Lapen to ahok lo tema akopai kelangno pen apran abang dam nangjuilo. To kacherap pu abang hinunelo. Setame kacherap pu abang ta lake permanent solution kali, lake malomso aphan isi amek along isi ointment mate molom kivit ason si nang na, molom kivit ason mandetlo lake. Lasi mo non aphi lapuson akaprek atum apran damdetji lapu pudam un-e. Athema non amat ke sorkar atum pen thangnat avarsai kengkam kachijor pon theklonglelang. Lasi pini Oriwel Timung lo tema penap ke komat pone, penap ke neli pone, anu kaprek pone, labang ke thangnat pu ke pino. Lasi ahoi along kedo arat atum setame halak along ke ning biri si non pu ana dokoklo si sorkar atum a-duty abang non abang chiklem pame nangpo. Jongsi chiklemkle le putangte kevang election ta arjudingjelo. Chiklo jon phone bak si dolo. Jongsi chiklemkle putangte rat det atum ke lapuson asorkar aphan ne mo aphi ke ingvaivedetpo lapen jongsi lapuson ne pangkre veplo putang nelitum ahin pen setame labangso sorkar aphan kapakrepji aphan nelitum mena bor-i nangkokpo. Athema labangso sorkar kapangni ke nelitum si kapangni. Ninghanglo putangte nelitum so sorkar aphan pasung tup ta un. Lapen Tuliram Ronghang akehai lapen state government atum Himanta Biswa Sarma kacharipon sorkar aphan lamthe si nelitum kipudam atum ke nanglitum haladak arat aso aphan nanglitum law enforcement authority atum raidun thekthelo putangte New Arms Act ateng pen haladak kiro kedo arat aphan arm license aphan pidetnon lapen adon tin setame amethang kacheprotectji aphan AK-47 pikrai nok si nelitum ahin pen pini. Tuta chinilo. Kedamtang arni inut anokbe mate late Oriwel Timung alangli longle phelang kacheraikom mate chomang atum longle nangkethi bor-i laso kachingtheng pen ajok alangli abang acham dang nanglo, lasi ning duklo, lasi la border mate longle phelang lake lam kimi kalilo, non puan ta jur un-e pleng un-e thang a-solution nangve. Mane thilo pulote nane lakh isi pipo la, lakh ni pipo la, Facebook along chetokpo, nane so, pene along chetokpo, je amuk aphan jo, compensation la-an pilo, lale solution kali. Solution itum Karbi atum kenangji ke lapu Nagaland akedai punon, mate Kaziranga akedai punon, mate lapu non kephovek, mate Meghalaya akedai punon. Laso apot a-solution abang vanvek nangji. Komane aphan la lakh kep lakh ingkoi pen kepile lale permanent solution kali. Lasi la rat ahongjai nangtum la give and take abang nanglitum la, prapjin pen nanglitum, che-withdraw nangji. Lapen Team Karbi Anglong atum ta jongsi nanglitum la paklar thekthelo, adui hoi paklar thekthelo pulote nanglitum chirijan plot si kemelo. La keklem thek atum doji. Jongsi nangtum jongsi klem theklo pulote klemnon, nangli phit ke kaiketa tame nelitum ta nangarjap dunlo. Kopi akesung mata kaiketa tame nelitum ta dolo. Lasi neli pachinilo lethotlo, Team Karbi Anglong atum prapjin pen la adui hoi abang nanglitum aphan kapakeng dam abangsi nelitum song hoilo mate Karbi Anglong arat lo song dhorom chipupin pen nanglitum aphan la media hoi nangpachinilo lapen pu nelitum. Dak kangni nangkok lake kedamtang late Oriwel Timung Meghalaya border along chomang atum nangkethupi lutlut det ajoine si ilitum pini dak ingni nangkoklo. Lasi nelitum kipu kangtung alam abang lalo je dak ladak kangni abang ke non abang nelitum peace pensi pini dobom. Laso kesung ke pini det lake pho pu kalilo. Kedamtang ahut ta batai ko-an ne pho-etlo laso border aputhak. Athema Karbi Anglong Autonomous Council pen juntu kachari non kachari bom Team Karbi Anglong atum, alangtum public atum pen transparent kave. Juntu public atum pen kapachini take, give and take policy alangtum arlo klem joijoi. Arnisi non het kedamtang akesung sitame jongsi ada rong arat atum aphan transparent lahai alam jongsi kadokave rat aphan than pachini pu asonte lason a-incident avedet tahai mene. Lake alanglitum failure lo, lapen kopi apot ma pulote ilitum dak a-ruling, ilitum dak non government kedo atum, lake ilitum public aphan a-support amatsi ave. Public aphan kacheraikomji amatsi aning hanghe alangtum. Jongsi aning hang puson te halak defense hadak force do-o, police ang ke-ong. Pi apotlo ilitum hadak avedet ke, laso arni kopilo, bang halapu Meghalaya pen ke ikon-e thip bang police ke bang. Pi apotsi itum dak Assam pen, Assam a police atum avedetlo. Lake pi apot ma pulote lake ilitum aphan nangpangkri binong. Lake ilitum chipuyong, Assam government ta ilitum CM pen ke, itum a CEM pen CM chemepik pu. Lake pachobai, lake ilitum bisas athai ave. Jongsi ahokpet chemepik pulote ilitum Karbi Anglong aphan, Karbi itum aphan kerapdunji aphan ke Assam government atum ta dak police do-o nai, sitame non nangpipedet pi apot ma pulo tangte lake ilitum aphan ke give and take policy longle kethilo lake. Lasi ilitum kachechinine jonglo. Ilitum kachini ajoine si pini arni ta lason kesung phobomlo. Jongsi lake permanent solution ave pulo tangte kevangjilang abang ke alan so sesi kethi alang. Nelitum mana thidun-o mo hadak. Mo ke kachesongdun rat thurpak pen po, government atum ke itum support avedetpo, hadak kedam pen bang halatum ke police chevan pakpo, itum aphan pathilappo. Jongsi government atum jongsi laso step non anta dengthekthe pulo tangte lake kevangjilang arni tame lake sungpik alang. Lasi Congress la itum non government kachari atum, latum jongsi non amat prapjin pen alangtum la permanent solution vanvetik abang ke nelitum dak kachesong abang ke ingtonponpelo, nelitum chesongponbomji. Nelitum non amat ke ingsamjin pen chesongponlang. Seta alangtum jongsi prapjin pen labangso step dengde pulo tangte, rat aphan pachinine pulo tangte, kevangjilang arni abang ke kaprek atomon japdet tahai pusi nelitum ahin pen pachinidunlo.